dawq narhaq de. Maqmuiq-eu jeq mir khoertav byaqlar luf-eu mae. Jarlif maqgui guiqlanq maqsar ni, Miqyaer dawq maqnarhaq nar-aq, murjur jur jeq yadamq ngae, khamq shuir-eu ghaq maqanr ni, nawr sheuqdzae-ir nmr. Miqyaer-euq ghaqli, Miqyaer Jarlif gui yawq. Miqyaer-euq aqbur, Miqyaer gawq narhaq yawq de. Nuima lafkhoer keuv, Miqyaer dawq boftaq de. Nuinoeq lafkhoer Miqyaer dawq noeqtaq de. Miqyaer Jarlif-eu ngaq-euq gharduq siqhuq pyeuf-awr, Miqyaer Jarlif-eu ngaq-euq gharduq yawshaef pyeuf mae. Guiqlanq-anr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Ghoe-eu muiq-eu dawq ngaq-anr nawr biflaf-eu. Miqyaer-euq aqli, Miqyaer Jarlif gui yawq. Miqyaer-euq aqbur, Miqyaer dawq narhaq yawq de. Nuima lafkhoer keuv, Miqyaer dawq boftaq de. Nuinoeq lafkhoer Miqyaer dawq noeqtaq de. Miqyaer Jarlif-eu ngaq-euq gharduq siqhuq pyeuf-awr. Ghoe-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma lawr. Laqkhaq tiqpov caer mir-a lawr. Aqduimaf nae ไลฟ์สด bae tiqpov parya davlar-awr, Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq parya yurgeuf lar-eu, maqmawr-eu aqcuiv myanrlar gar dur mir-a. Aerkhawf nae tiqjeq maqnga lawr. Khardan ngae heulof-aer mawqdzoe la mawqdzoe la-aer, Miqyaer dawqkawq ghoe ghoe-aer heulof-aer ghaq yurgeuf lar ma de. Iqnan khawf nae tiqpov Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. ไลฟ์สด heugar deuq-anr parya lar-awr, Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae aqduimaf-anr dan-awr nae, ไลฟ์สด bae anrlar-awr nae, narhaq lar-eu deuq-anr bae, Miqyaer dawqkawq yur-awr nae aqduimaf ghaq tiqkawv lof-aer ya yurgeuf lar, Miqyaer dawqkawq tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf lar-eu lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teulof nar, ardanq bae-eu lafkhoer nar, Sanqpaq Miqyaer-anr bae car-awr nae jaceuq mawf mir-a lawr. Nymrshawq car laer ghae-eu dawqcar-eu bymr nar, Ermaqnoeqlar laer kur-eu mae. Dawqcar-eu bymr nar, Ermaqnoeqlar, aqmyanluf Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae lawr. Teumirnae aqkaqzaq deuq-or, nawr aqgeu khanq-anr jawr, aqgeu deuq-anr par jawr-eu ngeur lawnmr-aq, Miqyaer nawq naeq-aer ngaq naeq-aer jawr mae de. Iqnan aqdui uqduq tanq-eu Miqyaer heu yaer-aq, heugar maqjawr, heugar maqjawr-eu laer, heugar taef-aer jawr-a, heugar taef-aer jawr-a laer, tiqgar-iq maqbaw-aq, yawqgar navluf jawr mae. Ermaqnoeqlar aqduimaf naeq-aer jawr-eu jeq pyeuf mae lawr. Teumirnae Miqyaer dawqkawq-anr bae ghaq maqyurgeuf lar-euq siq khoer dawqcar heu bymr car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq lar-eu ma de. Sanqpaq maqsheuqghae nar, aqjox-aer mrdanq bae-eu, heu mirtsaq khoertav khawf, aqjox-aer parnaeq ghaenya-eu. Sanqpaq maqsheuqghae naeq nar, iqmalavshav lafkhoer gaqma byov-ir-eu ngar-eu zir. Or, Yeqsur-or, ngar nae aqmyan tiqkawv jawr-eu Ermaqnoeqlar, ngar-eu daefdzaq Sanqpaq nawr mae. Sanqpaq nawr nae aqmyanluf jawr mawfnya. Nawq nae biflar-eu daefdzer nae daefluf ma. Ngar yawjawr nar hawpyav bosav ghaq Ermaqnoeqlar. Sanqpaq maqsheuqghae nar, aqjox-aer mr danqbae-eu, heu mirtsaq khoertav yawqjeq navluf lafkhoer, Sanqpaq maqsheuqghae naeq nar, iqmalavshav lafkhoer gaqma byov-ir-eu ngar-eu zir. Or, Yeqsur-or, nae aqmyan tiqkawv jawr-eu Ermaqnoeqlar, ngar-eu daefdzaq Sanqpaq nawr mae. Sanqpaq nawr mae, luf jawr mawfnya. Nawq nae biflar-eu daefdzer nae daefluf ma. Ngar yawjawr nar hawpyav bosav ghaq Ermaqnoeqlar. Or, Yeqsur-or, ngar nae aqmyan tiqkawv jawr-eu Ermaqnoeqlar, ngar-eu daefdzaq Sanqpaq nawr nae, Sanqpaq nawr nae aqmyanluf jawr mawfnya. Nawq nae biflar-eu daefdzer nae daefluf ma. Ngar yawjawr nar hawpyav bosav ghaq Ermaqnoeqlar. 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 Daefluf Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Nawr ngamaf aqkaqzaq-anr gaq-awr, nawq-euq guiqlanq yadzawr-aq ngamaf aqkaqzaq-euq khoertav keuv-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq huiqmya. Nymrshawq tiq yamq lafkhoer nawq-euq dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq ya yurgeuf-eu laer ghae ma. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq Ermaqnoeqlar pyeuf-awr aqmyanluf ngamaf-anr gaq-eu mirnae, ngamaf yawqjawr navluf nawq-anr jaceuq ma. Ngamaf aqkaqzaq kharjawr gar ghaqbaq ghaqbyaev deuq jawrluf mae. Miqyaer-or, nawr ghaq bifnaeq lawq. Nawr Yawsanr Miqyaer pyeuf ghaq jawr nae aqmyanluf nawq-anr nae oe ghaq dawq-anr naeq lawq. Aqda Miqyaer-or, nawr Ermaqnoeqlar pyeuf jae-aer ngamaf-euq daefzir-euq lafkhoer jawr uvkaq uvlanr ngamaf aqkaqzaq khoertav nawq-euq dawqkawq maqya gaq ni jawrgar bi gaq keuv-ir lawq laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma. Nymrshawq aryamq lafkhoer nawq-euq dawq-anr yagaq-awr ya narhaq-eu deuq yawqghaq navluf khoertav khawf nawq-anr nae oe ghaq yawshuif bifnaeq. Nawq-anr nae oe-euq yasiq tsawrganr bifnaeq, nawq-anr nae oe-euq ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar uqjeq bi keuv lawq laer dawqtawvluf nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma. Teumirnae nymrcawq arnan aryamq lafkhoer nawq dawq-anr ghoe-awr yangaeq yatmr-eu dawqtawvluf nawr sheuqghae naeqlaf. Yeqsur-euq tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Maernmr cawq baqmaf yawqghaq navluf-anr bae laqkhaq caer mir-a lawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer khardan deuq hawr-eu jeqhu lar jeqnan larkhawf ni tiqjeq maqnga. Aqduimaf Miqyaer dawqkawq ghoe-awr, Miqyaer dawqkawq ya narhaq lar-awr nae ghaq yurgeuf lar-eu lafkhoer nae nar, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq yawdaef mirnae aqmyanluf har narhaq ngae, har yagaq ngae, nawq-euq ngaq-euq nuima pan-awr nae narhaq ngeur law nar, aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer gar mr-eu nya mae. Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-euq daefzir-anr aqdui nuima-anr maqgar anr taq nar, aqjox janr nae Miqyaer gar, Miqyaer-euq dawq heu bi daeflar nmr. Teumirnae-euq aqduimaf nymrcawq aryamq lafkhoer jeqhu jeqnan aqmyan khawf naeqlaf-anr nae ya narhaq lar deuq yawqghaq navluf-anr bae, Miqyaer dawqkawq heu aqduimaf nuima bi gar anr ghae-awr, Miqyaer dawqkawq aqduimaf nuima nae bi daefdov lar-awq laer heulof-aer kur-eu jeq pyeuf ma. Aqduimaf car-awr dawqcar-eu bymr Ermaqniqlar laer myanr-eu ya car-awr Miqyaer ya jaceuq lof-aer, Miqyaer aqyawf gar navluf jawr-eu mae laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf-euq yawdaef daef-eu kuirtof ciqgar yawqgar navluf lawr. Khoermirnae, dawqcar heu bymr lof-aer tafler-awr nae-euq Miqyaer-euq sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer mae. Daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer jawr nae aqdui daefzir-anr maqsheuq khaer maqsheuq ghae ngeur law nar, aqdui daefzir heu aqjox janr-awr bawqtov jav-awr aqjox janr nae yawdaef daef davle nmr. Dawqcar heu bymr aer jeq-aer tafler-awr nae aqduimaf yawdaef daef-eu lafkhoer bae daef davle-eu nar, yawqghaq navluf bawqtov jav arpyar yabi jav-eu mae. Aqjeq mirnae, arpyar heu maqjav ngeur law nar, aqduimaf yawdaef daefzir heu maqdaef saef nya lawr. Miqyaer dawqkawq maqle anr-eu siq khoer, aqduimaf mrdzaq khawf dawr-eu, yawqnan navluf mrdzaq khawf dawr-eu, caer ka ka-eu deuq-anr, yamr deuq-anr hawkhof ler-eu nar, aqyawfmaf jir ni arpyar jav-awr nae mr-eu mae. Caer ka-eu deuq aqjox lof-aer arpyar jav-awr, aqjox lof-aer-euq bawqtov jav-awr nae ka-eu nga. Aqyawfmaf caer arbir arbir-awr nae ka-euq nar, aqyawfmaf-euq tiqkhof khof lanni dzaqtuiv dawrtuiv lof ni-eu gharduq aqyawfmaf noeqtmq taq-awr arpyar heulof jav-awr nae mr-eu mae. Hawr-eu guirdeuv-eu yaer deuq khawf ni-aq, aqyawfmaf tiqghaq tiqjeuq naeq-aer-euq tiqjeuq aqnav meuq tiq meuq aqnav naeq-aer guir yadeuv guir yabeuv nar ngeur law nar, aqyawfmaf-euq noeqtmq duq jir ni yawqha beuv baeq ma laer, yawqghaq navluf heulof-aer noeqtmq-eu arpyar jav-awr bawqtov jav-awr nae guirdeuv-eu taef mae. Hawr-eu sport muiq-eu kila muiq-eu deuq lawr, bawqdui baef-eu aqjeq muiq-eu basketball muiq-eu yawqjeq navluf sport muiq-eu gar aer ler-eu nar, heudeuq jir ni aqyawfmaf nar, aqyawfmaf nae noeqtmq taq-eu jeq-aer laqkhaq caer-eu lafsawq zanya ni, khanqsaer zanya ni aqyawfmaf jir laejae laejae-aer yawqha mawrdo zuighaq zuighaq-aer heulof-aer arpyar jav-awr nae lafsawq zanya ni gharduq laer arpyar daqtaq-awr nae aqyawfmaf heulof-aer laejae laejae-aer heulof-aer muiq-eu mae. Heulof-aer maqghae-eu nar, aqyawfmaf nae noeqtaq-eu arpyar maqle keuv nya. Yamr dzaq khawf dawr jeuq deuq jir ni aqyawfmaf nae arpyar jav-euq jeq-aer noeqtsov taq-awr nae laejae laejae maqmr nar, aqyawfmaf-euq dzaqtuiv dawrtuiv maqlof lar. Yaer deuq jir ni aqyawfmaf nae arpyar daqtaq-eu jeq-aer maqlaejae-euq ngeur law nar, aqyawfmaf nae beubaeq ma laer noeqtaq-eu lof-aer maqbeuv baeq nya. Hawr-eu kila muiq-eu deuq sport muiq-eu deuq jir ni aqyawfmaf lafsawq za ma laer khanqsaer yajaev ma laer, aqyawfmaf muiq-eu jeq nae khanqsaer yajaev ma laer arpyar heulof daqtaq-awr nae aqyawfmaf maqlaejae-euq ngeur law nar, tiqnan tiqyamq lafkhoer aqyawfmaf maqle keuv nya. Khoerlof-aer durni Yeqsur Kali-euq lafkhoer jir ni aqduimaf khawf ni-a aer ma. Arpyar jav-awr nae candav lef-eu heu loq-eu nga laer mawrlar-eu mae de. Teumirnae nymrshawq aryamq lafkhoer ghaq bifnaeq mawf-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv daefzir-anr aqyawf Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr, aqyawf-euq daefzir arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqyawf arpyar daq-awr nae can-euq garkawv mawrlar-eu nga lawr. Teumirnae-euq iqnan nar Jarlif ardeuv yawmyaq-a lawr. Aerkhawf nae yawqdeuv navluf maqgui jir khawf ni-a, aryaer huiq-eu deuq, yawqgeu navluf aryaer huiq taef-a. Aerkhawf ni-a, yawqdeuv navluf maqgui jir ni laer, aqyawf deuv aqyawf taef heulof haw hawr le ma. Nymrshawq ghaq bifnaeq mawf-eu nar, Miqyaer gar mr-euq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv yawdaef daef-eu daefzir-anr nae-euq Miqyaer gar mr-euq ghaqkhaer Pawrluv-euq ghaqpyawq ngaq jeq laer heulof-aer uqdzan taq-awr nae ghaq bifnaeq mawf nya. Maernmr deuq-or, iqnan aqduimaf kazaq pyeuf-eu jir ni lawr. Nawq-euq jawrtsanq-anr ngaq-euq jawrtsanq jawr-eu tiq ghaq tirghaq maqdur le-a. Nawr lafbuiq meuq-eu jawr, nawr Laf meuq-eu jawr, Ma meuq-eu jawr, Taiq meuq-eu jawr nae, Vietnam meuq par jawr, aqgeu meuq-anr par jawr-eu ngeur lawnmr-aq, iqnan-aq aqkaqzaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mirnae, gaqlaq pyur-eu mirkhanq jawr, mirkhanq doeni jawr-ir-euq nga. Teumirnae nawq-euq jawrduq ngaq-euq jawrduq heu maqdur le-a, tiqghaq tiqgar jawr-eu heu. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae yawdaef daef ngeur lawr nar, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu ngar aqgeu jeq gharduq yawdaef daef le laer haeq heu narkhaq-eu dawq yawqha-euq daefzir-anr arpyar heu jav-awr nae yawdaef daef paq ghae nga. Aqjeq mirnae, aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv jeq-aer ghaq pyawq heu maqjav ni yawdaef daef-eu ngeur lawr nar, aqdui-euq daefzir heu ghawqmya pov ghaq baq baq lar-awr nae maqcan lef nyani maqcan lef mawf ni-euq, ghawqmya pov gacawq ir paq-aer ghae lar nga. Miqyaer-euq lafkhoer jir ni ghawqmya pov gacawq ghae paq-aer heulof-aer ghae lar nga lawr. Teumirnae aqdui-anr narhaq mawf-eu heu, aqdui-euq daefzir-anr yawqhar yawqha bi sharnoeq mawf mya. Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer maqngeur nar, Miqyaer lafkhoer yawdaef daef davle-eu, daef ghae le-eu, can ghae le-eu, can davle heu, aqdui-euq ghaq pyawq heu aqgeu jeq laer aqjox lof-aer taqtaq-awr nae aqdui canluf te laer, aqdui yawqhar yawqha heulof bi narhaq mawf mya. Nawr hawr nae ngar arpyar heu javluf ma laq? Maqngeur nar maqjav ni heulof-aer daefluf laq? Arpyar heu maqjav ni Kalizaq ma laer, Miqyaer-euq zaq ma laer heu, aqyawf pov aqyawf, aqyawf nan aqyawf, aqyawf siq aqyawf, aqyawf khof aqyawf laer heulof taer daefdzeur daefdzeur bi le-eu nar, tiqjeq-iq arpyar maqjav ni can davle gharduq-eu mae lawr. Teumirnae-euq iqnan nae taf nar, aqduimaf aqkaqzaq heu-aer ma Miqyaer-euq dawqkawq gaqkeuv ir taq-awr nae jawr-eu Yeqsur Kali heu aqsurghaq la laer siqnya-euq awr nae yawdaef daef ngeur lawr nar, iqnan nae taf nar, ghaq pyawq heu bijav mawf nya. Nawr Miqyaer gar mr tiv jawr-awq ngir, maqmr saqlaq laer tsawrmanr maqpi ni, Miqyaer gar maqmr ni-eu Kalizaq tiqghaq taef-aer geuf-awr nae tawq-awr nae heulof jawr ngeur lawnmr, nawr Miqyaer gar mr nya mae. Khoermirnae-euq Miqyaer-euq baeqnan cantae-eu Miqyaer-euq zaqlanr, Yeqsur Kali-euq zaqlanr laer pyeuflar shawr-eu nar, aqduimaf arpyar heu javlar paq-aer nga. Teumirnae aqdui-euq arpyar aqdui-euq ghaq pyawq heu aqjox-aer taq-awr nae can davle paq nga laer, ghaqkhaer Pawrluv daefzir-anr nae aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Naqba tif, ghaqkhaer Pawrluv-euq Miqyaer gar mr-eu lafkhoer nae aqyawf nae taqtaq-euq ghaq pyawq ngaq jeq-awr nae ardanq bae-eu jeq nar, naqba tif, Miqyaer-euq nuigaq. Aqyawf Miqyaer-euq nuigaq-anr aqjox-aer ya hawmawr-eu nga. Aqyawf Miqyaer-euq nuigaq heu arnavni arpoeq khav-eu nga, aryaer huiq nga laer aqyawf ya hawmawr-eu mae. Aqyawf dzeur yaf ngae, pirma pyeuf-awr nae Paqliqsaer tiqghaq geuf-awr, zanr dzoeq-eu aqyuif geuf-awr nae, Kalizaq laer kur-eu heudeuq aer ma, Daqmaqsaer-euq mirkhanq bae jawrgar saefler-eu laer le-eu mae. Khoermirnae aqyawf heu ngae yamq-anr Yeqsur Kali Miqyaer-euq nuigoer nuigaq heu maqsiq nya. Aerkhawf ni-a, Miqyaer-aq yarkhaq dar-eu Miqyaer, Miqyaer-aq baoq khav-eu ghaq khav-eu Irsaqleqlav-euq Miqyaer, Miqyaer-aq zanr taqkhov taq jav-awr cantae-eu zirtov ni ghae Miqyaer nga laer aqyawf heu paw dzerdzaq-anr taef ghaqkhaer Pawrluv aqyawf hawmawr taq. Teumirnae tiqnan tiq yamq saqlar ngae Daqmaqsaer-euq mirkhanq-anr aqyawf le-awr Kalizaq nyaef-awr khaeq ma laer aqyawf noeq-eu jeq-aer heulof-aer le ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef aqyawf mawr, Miqyaer-euq nuigaq khoerngae yamq aqyawf yamawr-euq mae. Daqmaqsaer-euq mirkhanq-anr le-eu laer ghae ngae aqyawf manq-anr nae dziq-anr le-eu laer ghae, manq-anr dziq-awr le-awr aqyawf-euq jeq nan yaer ghawqmya ghaq cantae luf-aq. Aerkhawf ni-a, Yeqsur Kali aqyawf-anr bae bimawr, aqyawf nae dawq ngaeqcawq-awr heu ngae yamq-anr bae marmar ni nar, Yeqsur Kali aqyawf-anr saef mawf lawnmr-aq, Miqyaer heu ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-anr saef mawf ngeur lawnmr khawf ni-a saef nya-eu mae. Aerkhawf ni-a maqsaef ni, ghaqkhaer Pawrluv-anr tser-awr Miqyaer-euq nuigaq aqyawf daefzir-anr bibyan lar-awr, ghaqkhaer Pawrluv-anr bae Miqyaer-euq nuigaq heu arnavni huiq-eu nga, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr heu arnavni huiq-eu nga, baoq arnavni khav-eu nga laer ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-anr bimawr-eu. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf daefzir aqyawf laejae-awr Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer aqyawf laejae-awr aqyawf zir daq mae. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq gar, Miqyaer-euq nuigaq heu-anr bae aqyawf ya hawmawr-euq mirnae. Khoermirnae-euq Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 20-anr aqjox aer-eu nga. Khoermirnae ngar daefluf-eu heu-aq, ngar maqpar ngeur ma. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nymq-mr ngar yawdaef daefluf-eu heu-aq, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq gharduq ghawrmawr damqnaeq le-euq Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan-eu lafkhoer daefluf ma laer ghaqkhaer Pawrluv heulof aer-eu mae. Teumirnae aer jeq, aqjeq mirnae aqyawf zir damq-anr nae Miqyaer gar teunav marnav laejae laejae mr-eu laf. Miqyaer-euq nuighoer nuigaq, Zaqmar-euq, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur heughaq bi kamq shir le-euq mirnae, aqyawf heugar deuq-anr jan-eu lafkhoer yawdaef daefluf ma laer aer-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq arnavni huiq nga laer aqyawf ya hawmawr-euq mirnae, aqyawf myav-anr nae ya hawmawr-euq mirnae, dzeur yaf ngae aqyawf zanr taqkhof taq-anr hawcan tae-eu, hawhaw-aer caw tae-eu, zanr oer dawqtawvluf aqyawf siqnya jir-eu mae. Aerkhawf ni-a Meqsirya laer kur-eu ghaq aqsurghaq la aqyawf maqsiqnya. Aerkhawf ni-a iqnan Miqyaer-anr yawshaef aqyawf-euq daefzir-anr keuvle-awr, Yeqsur Kali aqyawf nae dawq ngaeqcawq le ngae, or, Meqsirya Irsaqleqlav dawqluf-aq, Yeqsur laer kur-eu heughaq hawr ngaq or-e laer, Miqyaer-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf ni-a, mirtsaq khoertav oe-awr kamq shir le-euq ghaq nga or-e laer, aqsurghaq gharduq la ngaq-anr gaq-eu mirnae kamq shir le-euq nga laer. Khoermirnae iqnan nae tafnar yawdaef daef heu ngar ngaq gharduq maqpar ngeur ma. Miqyaer-euq gharduq daefle laer, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 20-anr ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae lawr. Khoer-eu Lormav 5 deuvzaq 8-anr jov paq-aer nga. Aerkhawf, Miqyaer-aq aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq ghaqduq Kali-anr bi kamq, aqdui-euq ghaqduq Kali-anr bi kamq shir-euq lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-euq garkawv bimawr duq lar-eu mae. Or, Yeqsur Kali nae kamq shir-eu teu aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer bimawr duq lar-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu. Teumirnae-euq dzeur yaf ngae yawqzanr taq khof taq-anr cantae cantae-aer, Irsaqleqlav-eu zanr cantae cantae-aer jawr-euq heu-aq, Miqyaer-euq nuighoer nuigaq ardzaeq-aer maqya mawr maqmawr lar. Aerkhawf ni iqnan Yeqsur Kali aqyawf-euq gharduq kamq shir nga laer aqyawf ya hawmawr-euq mirnae, Daqmaqsaer-euq mirkhanq-anr le-euq Kalizaq-anr nyaef-awr, paf-awr nae diq-awr nae saef ma haeq ma laer noeq-eu nuima heusiq anr heu, Yeqsur Kali-euq nuighoer nuigaq nae aqyawf daefzir par shaw. Aqyawf aqjawf duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeufle, duidui dui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeufle laer, heu ngae nan nae aqyawf-anr siqduq lar-eu. Teumirnae-euq aqyawf yawdaef daef-eu cantae le heu-aq, Miqyaer lafkhoer ghaq pyawq taq-awr nae can-eu heu-aq, Miqyaer-euq nuighoer nuigaq baqdanae aqyawf can ghae lef-eu mae lawr. Nyiq deuv tiq deuv 2 Gawrliqtu deuvma 5 14, 15 laer jov-aer nga. Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr uvlanr luf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf gharduq tsawrhaq tiq ghaq shirdan-euq mae lor. Ngamaf janduq taq-euq ma. Khoermirnae, dawqtawvluf-anr aqyawf naeq-aer shir-eu gharduq-euq mae, shir-eu gar dur-eu mae. Daefluf-eu tsawrhaq deuq khawf, yawqha gharduq daefluf-eu jeq maqbi pyeuf-aer, aqyawfmaf gharduq shirdan-awr parbi ghofdaef lar-euq ghaq-euq gharduq taef-aer daef-eu jeq bipyeuf ni, dawqtawvluf gharduq aqyawf shirdan mae. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq nar, tiq ghaq-anr gaq-eu nar, tiq ghaq-eu gharduq tiq ghaq shirdan nya jawr taef-a. Yawjeq maqjeq-aer ngae, aqma aqda yawqha zaq-eu gharduq shirdan nya. Aqjeq mirnae, aqma aqda khoer-aq zaq-anr bae gaqdui dui-eu mirnae. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali-aq tiq ghaq-eu gharduq taef maqngeur. Ghaqkhaer Pawrluv-eu gharduq taef maqngeur. Iqnan nawq-eu ngaq-eu gharduq, iqnan aqduimaf aqkaqzaq-eu tsawrjeuq-eu gharduq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, dawqtawvluf gharduq Yeqsur Kali shirdan. Teumirnae iqnan nawr hawr nae ngar Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq heu hmq ghaqkhaer Pawrluv jeq mawrduq-awr nae jawr-eu ngeur lawq nar, nawq-euq jawrtsanq-anr bae nawr Yeqsur Kali-euq garkawv tsafgaq. Yeqsur Kali nawq-anr ngaq-anr gaq-eu jeq-aer, aqdui-anr gaq-eu jeq-aer, iqnan Yeqsur Kali heu, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya tsawrhaq-anr khawf ni-a gaqdui dui-eu mae. Khoerdeuq-anr bae Yeqsur Kali-euq kakhof jeq biza mawf mirnae, iqnan nawq-anr ngaq-anr dawqluf mae de. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv arnavni Miqyaer aqyawf-anr gaq nga laer hawmawr-eu jeq durni, iqnan nawr hawr nae ngar jir ni, Miqyaer arnavni aqdui-anr gaq-eu nga laer aqdui jir ni hawmawr kar-eu. Nawr ngar heulof-aer hawmawr-eu ngeur lawq nar, Yeqsur Kali-aq nawq ngaq gharduq shirdan taef maqngeur. Mirtsaqzaq-eu gharduq shirdan nga laer nawr ngar siqnya-eu mae. Siqduq-eu ngeur lawq nar, ghaqkhaer Pawrluv jeq-aer aqduimaf-euq daefzir-anr bae ghaqpyawq tiqjeq taq-awr nae Miqyaer-aq ngaq-anr gaq-eu mirnae, ngar jir ni aqcawq-anr gaq ma laer nuima heulof pi-awr aqdui jir cantae kar-eu. Nyiq jeq tiqjeq, ghaqpyawq ngaq jeq-awr nae nyiq jeq tiqjeq nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr dzirdov dav-eu. Aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv dawq heudawq ngaeq nga aqduimaf hawlar kar-eu. Aqjeq mirnae dawq heudawq nga, ghaqkhaer Pawrluv ngaeq nga aernar, tif, guiqlanq yawdzanr za-euq maqgeur gar nae za-euq laer, guiqlanq yawdzanr za-euq maqgeur gar nae za-euq. Marmarni aerlef nar uqshoe aer jeq-aer, aqyawf nar Kalizaq-anr bae nyaef-awr nae saef-awr nae diq ma laer, khaeq ma khav ma laer, aqyawf heulof-aer nuima pi taq-euq. Aqyawf tiqpawf-iq za-eu maqgeur-eu. Aqjeq mirnae tsawrhaq-anr saef-eu aqyawf, tsawrhaq-anr khaeq-eu khawf aqyawf, tsawrhaq-anr muir-eu khawf ni aqyawf, tsawrhaq-anr yawdoer jeq janr khawf ni aqyawf, tiqghaq tirghaq maqgaq nya-eu khawf ni aqyawf. Teumirnae yawdoer pawdzer dzaq-aer le nar, ngar myav doer dui-eu laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer mae. Teumirnae-euq guiqlanq-eu yawdzanr, guiqlanq yawdzanr aqgeu jeq-a la, Yeqsur Kali nae kakhof-eu gar aerkeuv mawf-eu mae. Aermawf-eu nar, Yeqsur Kali nae kakhof heu-aq ngar bi kakhof ghaq maqgeur nya laer heulof-aer ghae-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr bae ngar dzirdov dav nya laer heulof-aer aer-eu mae. 1 Gawrliqtu sanqbof 15 deuvzaq 10-anr aer-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae iqnan ngar heulof-aer yapyeuf lar-awr, aqyawf nae ngaq-anr bifle-eu guiqlanq ghaq yawf ngaef maqngeur-ar. Aerkhawf, ghaqkhaer nuideuq navmaqtser ngar gar mr-eu laejae dzaeq-eu ma. Khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, yawqhar yawqha mr-eu maqngeur, Miqyaer-euq guiqlanq ngaq naeq-aer mrluf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv dawq heu dawq ngaeq-eu nuideuq navmaqtser aqyawf mr dzaeq le. Teumirnae aqdui-euq lafkhoer heulof-aer bi khawmawr mawf mir-a. Marmar ni nar, iqnan nawr hawr nae ngar ghaqkhaer Pawrluv taef-aer maqngeur, nawr hawr nae ngar, aqdui aer ma ngar khawf ni-a, aer ma ngar khawf ni-a, maqgeur-a laer heulof-aer siqduq-eu nar, maqgeur-eu gar nae za-euq guiqlanq yawdzanr le laer siqduq ngeur lawr nar, iqnan nawr hawr nae ngar khawf ni-a, heugar narhaq narkhav jawr-eu, Yeqsur-euq garkawv, Yeqsur-anr hageuf-awr Yeqsur garkawv narhaq narkhav jawr-eu aqduimaf heu maqgeur-eu gar za-euq guiqlanq yawdzanr aqdui zataq nae jawrle. Ghaqkhaer Pawrluv taef maqnga. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf tsawrhaq-anr saef-awr nae muir-eu giq-eu haeq-eu khav-eu pawdzer dzaq-anr aernaeq maqngeur lawnmr-aq, Miqyaer-euq maeqshi-aq iqbax yawhuiq yawzaq yawnyir yawzaq laer maqjav-eu mirnae, tiqkawv lof naf-eu taef mirnae iqnan nawr ngar maqgeur ya. Khoermirnae Miqyaer-euq guiqlanq heu aqdui zataq-euq mirnae, maqza-euq maqgeur-eu gar keuvni za-euq mirnae, guiqlanq yawdzanr heu aqdui pyaeq haw ghae paq-aer, pyaeqdov ghae paq-aer nga aqdui-eu daefzir naeq lawr. Khoermirnae, aqdui guiqlanq pyeufnaeq-eu ghaq pyeuf kar-eu. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui za-euq mirnae, nyiq deuv tiqdeuv heugar deuq-anr aerlof-aer deuvzaq 14 15-anr khawf ni-a, heulof-aer aer-eu mae. Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr uvlanr luf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf gharduq tsawrhaq tiq ghaq shirdan-euq mae laer ngamaf janduq taq-euq ma. Khoermirnae, dawqtawvluf aqyawf naeq-aer shir-euq gar dur-eu mae. Uqshoe khawf ni-a guidzeur ma lawr. Teumirnae Jarlif heudeuq aqdui gharduq Miqyaer shirdan-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui dzirdov dav nya laer, ghaqkhaer Pawrluv jir heulof-aer nuima siq bi noeqmawf nya. Nyiq jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu guiqlanq dawq dzirdov dav nya laer aer-eu heu, gar dawrcoeni aqyawf-anr bif-eu, gar dawrcoeni aqyawf-anr bif-eu. Khoer-aq aqgeu jeq la, ghaqkhaer ngaq, ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 15-anr aer-eu, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, mirkhanq sanqpaq deuq maqaer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqaer, ngaq-euq tsawrmyanr-anr siqnya larni bimr-eu gharduq aqyawf-anr ngar tserdov-eu ma laer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae lawr. Hawr-eu 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 16-anr aer-eu, Ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu baqdanae, khanqsaer jaevkhar maqza-eu maqngeur. Maqmaeq, maqmaeq-aer maqghae nyani Miqyaer nae ciqpi naeqlaf-euq mae. Ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqmaeq nar-aq, ngaq-euq gharduq arnavni guvkhar za-eu nga laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu. Teumirnae nawr guiqlanq yawdzanr heu za-euq mirnae dov-ir-awq. Ir-awq. Yurdav-eu tsawrhaq taef maqngeur, mirkhanq-eu sanqpaq deuq taef maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq taef maqngeur, ngaq-euq tsawrmyanr siqnya larni bimr-eu gharduq aqyawf-anr tserdov-euq mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer. Teumirnae aqkaqzaq deuq-or, iqnan nawr Yeqsur Kali-euq kakhof jeq heu za-euq ngeur lawr nar, nawq uqdzanr khanq-anr nawr ha ghae nya gar nae laejae-awr, Yeqsur Kali-euq jawrjawr ni bisiq nya paq nga laer nawr hawr nae ngar laejae-awq. Heu-aq jeq la, khavbaev heu nawq-anr ngaq-anr ciqpi naeq-eu jeq pyeuf mae. Tiqghaq nae nawq-anr maqtsaf gaq lar-euq ngeur lawnmr-aq, nawr jir ni Yeqsur Kali garkawv maqya siq-a. Aqjeq mirnae khoerghaq tsaf gaq lar la? Khoerghaq jir ni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae, ngar taef-aer za-awr nae maqjir nya, ngar taef-aer kakhof jeq za-awr maqjir nya laer aqyawf noeq-eu mirnae tsaf gaq lar-euq mae. Khoermirnae nawr ngar yagaq-euq mae. Khoerlof-aer durni nawr hawr nae ngar jir dov-ir-awr tsaf gaq kar-eu. Aqjeq mirnae guiqlanq yawdzanr heu-aq, nawr ngar hmq taq nya-eu jeq maqnga. Taqhmq taq. Nawq-euq maqngeur, ngaq-euq taef maqngeur. Yawqghaq nav mirtsaq heusiq, yawqghaq nav khoertav mae. Khavbaev khoer-aq ghaqkhaer Pawrluv taef maqngeur, nawq-anr ngaq-anr jir ni ciqpi naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, guiqlanq dawq-aq, yawqghaq nav-eu mae laer heulof bisiq mawf mya. Lormav sanqbof deuvma 1 yawzaq 14-anr jov-aer-eu nga. Aqjeq mirnae aer-eu nar, meuq-anr jawr-eu artiv gur-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, pu-anr jawr-eu teqdui dui-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr dawqmaeq maeq-eu gharduq ngar dzirdov naf-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Teumirnae Lormav-euq Kalizaq armaf armur deuq-anr aqyawf dawq heudawq bof ghae-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae aqyawf dzirdov naf-eu ma, dav-eu ma laer aermawf-eu mae lawr. Iqnan nawr hawr nae ngar nuima heusiq pir nae jawr-eu maqsiq. Kalizaq ma laer aer gar nae nuima heusiq pir-awr nae jawr maqsiq. Iqnan nuima heusiq shardawv naeqlaf Miqyaer-or laer aqdui shar-awr nae tanqshar aqghoe kar-eu. Oeqdeuv tiqdeuv, oeqjeq tiqjeq, guiqlanq dawq-aq tsawrhaqzaq-anr bibuq ir-eu garma tiqkanr taef-a laer ghovshaw-eu mae. Miqyaer jawrgar ghofler-euq nar, Aqda Miqyaer nae tsoftsaf ler mawf-eu nar, garma yawqkanr yawf maqdanr. Garma yawqkanr yawf maqdanr. Ardanq bae ngae Miqyaer nae Aqdaq hawr nae Erva nae ghawqle-euq nar, shir-euq gar dur-eu mae lawr. Shiqshaq jir paw nar aqdui Miqyaer nae ghawq ir-euq mirnae, khoermirnae Aqda Miqyaer naeq-aer tsoftsaf ler-eu, Aqda Miqyaer nae ghofler-eu, Miqyaer-anr bae Aqda-or laer kur paq-aer ghae-eu heu-aq, garma yawqkanr yawf maqdanr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq-euq baqdanae, Yeqsur Kali-euq nuijan, Yeqsur Kali-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr heu baqda mirnae, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu hmq maqga ir-eu nar, heu-euq tiqkanr baqdanae garma heu kanr danr taef mae. Lormav 1 deuvzaq, Lormav 1 yawnyir 16-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ngar nuima huiqdui dui luf ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof naeq-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae danqbae-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni kakhof-eu mae laer heulof-aer aer-eu mae. Teumirnae-euq Yeqsur Kali jir ni aqyawf shir-awr ghofdaef lar-awr, ghaqkhaer deuq naeq-aer jawr nae mqtav mirkhanq ghofdav ler-eu laer ghae-eu lafkhoer, Maqtae sanqbof deuvma 28, 19, 18, 19, 20-anr aer-eu, nawmaf dov-ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni bartirsaq mrnaeq-awq laer aer-eu mae. Teumirnae dov-ir-awr maeq-ir-awq. Maeq-ir-eu nar, Yeqsur keuv-euq zaqlanr pyeuflarni bartirsaq bimr-awq laer heulof-aer aer-eu. Teumirnae-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu baqdanae Aqda Miqyaer jawrgar tsovtsaf ler nya jeq pyeuf mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr bae aqyawf nuima huiqdui dui ma jeq. Iqnan ngar khawf ni nawr nuima huiqdui dui mir-a. Ngar mrluf-eu heu ghawqnya garma tiqkanr pyeuf. Iqnan nawr jawrluf-eu jawrduq paertsanr bae, nawr Yeqsur Kali garkawv tiqghaq-anr taef-aer maeqjan nya-awr, tiqghaq-anr taef-aer naeq-awr bijan lar nya ngeur lawnmr-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq bae ngar jir ni nuima huiqdui dui ma. Nawr jir nuima huiqdui dui-awq laer heulof-aer aer-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nawr ngar za-euq jeq-aer aqcawq jir ni bi gaq keuv-ir-awq. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laejae laejae mr-eu heu Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae noeqpoeq-eu baqda mirnae mae. Ghaqkhaer Pawrluv ghaqpyawq ngaq jeq-anr nae smr jeq tiqjeq lawr, aqyawf laejae-awr nae Miqyaer gharduq gar mr-awr nae laejae-eu ghaqpyawq ngaq jeq-anr nae smr jeq tiqjeq nar, nuideuq-anr khawf kakhof jeq biza mawf. Iqnan nawr ngar nuima heusiq biza mawf ma lor. Arnavni biza mawf nya. Nawr ngar nuima heusiq piluf ngeur law nar, Miqyaer-euq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq gar nawr ngar laejae mae laer aernaeq mawf mir-a. Miqyaer-euq guiqlanq dawq yagaq-euq mirnae kakhof jeq biza mawf-eu heu-aq, aqcawq-anr khawf ni-aq, nuideuq-anr khawf ni-aq, kakhof jeq biza mawf-eu heu naqbar tif, guiqlanq dawq yagaq-euq mirnae kakhof jeq biza mawf-eu. Lormav sanqbof deuvma 9 deuvzaq 3-anr, aqyawf maf-euq gharduq Miqyaer yarkhaq, Miqyaer yaqkhaer yanaeq laf-euq jeq-anr ngar daq-awr, Kali-anr ghawqtsaev yatsaev khawf nuikhanr shir ma laer aer-eu mae. Teumirnae heudawq dawq jeq-aer mawf la. Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq kakhof jeq za-euq nar laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv arnavni nuima pi-euq nga. Aqyawf Yeqsur Kali-anr siqduq nya lar-awr, Yeqsur Kali nae ghawqtsaev yatsaev-awq nuikhanr shir ma de. Irsaqleqlav-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali-anr siqnya lar, jan lar, Meqsirya-anr hageuf-eu nar. Aerkhawf ni pyeufler nya mae lor, maqpyeufler nya. Aqjeq mirnae jan-eu jeq heu-aq, tiqghaq-anr tirghaq katir nya-eu jeq maqnga. Tiqghaq-anr tirghaq katir-awr bigeuf lar nya-eu jeq maqnga. Iqnan nawr hawr nae ngar-eu, nawq-euq gar ngaq-euq gar heu-aq tsafgaq-eu gar heu taef mae. Khageuf-eu maqkhageuf-eu heu-aq, nawq-anr nae ngaq-anr nae maqya. Aqda Miqyaer gar mr-awr, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr toeqciv-eu gar aqyawf bi hageuf lar mae. Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 1 24-anr, nymq-mr nawmaf gharduq ngar yadaq luf-eu heu-anr ngar laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr heulof-aer yadaq luf-eu heu-aq, Kali aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kali-euq armur gharduq aqyawf yadaq-eu khoer maqbyan lar jir-aer, khoer maqbyan lar jir-aer jav yaf-euq deuq bibyan lar-eu gharduq cawba gar dur-eu mae laer, dur-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae iqnan aqyawf yadaq-eu ghaq laqkhaq caer ma. Miqyaer-euq gharduq yadaq-eu ghaq laqkhaq caer-eu ma. Kalizaq deuq-or, aqkaqzaq deuq-or, iqnan nawr Miqyaer-euq gharduq tiqjeq nav yadaq gar nawr laqkhaq caer ma lor. Nawq-euq jawrtsanq-anr khaeq-eu jeq, khav-eu jeq jav dzaeq taef-a. Ngaq-euq jawrtsanq-anr shar-eu jeq jav dzaeq taef-a. Aqgeu deuq-anr parjawr ngeur lawnmr-aq, khaeq-eu khav-eu jeq tiqghaq tirghaq tiqgar tiqgar maqdur ler nae maqjav taef-a. Khoermirnae Miqyaer-euq gharduq khaeq-eu jeq-anr yadaq gar nawr ghaqkhaer Pawrluv jaer laqkhaq caer nya ma laq? Narhaq kar-eu nyiq jeq tiqjeq, jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq biza mawf-eu. Jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq biza mawf-eu. Lormav sanqbof deuvma 10 hawr deuvzaq 9, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar kakhof jeq za-eu mae. Jan-eu baqdanae kakhof jeq biza mawf-eu. Iqnan dawq heudawq nuima lafkhoer nuijan haqmae nae sarkir kamq dovle-eu nar, kakhof jeq za-eu mae. Nawr ngar heu hmq bae nuideuq-anr biza mawf nar, aqjox janr nae khawf ni-aq, Yeqsur Kali-anr ngar hageuf ma laer haqmae nae bi gha dovle, sarkir bi kamq dovle, heu-aq nawq-eu gar ngaq-eu gar mae de. Nawr ngar tsafgaq nya-eu dzawrghaq nya-eu jeq. Oeq jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq mirnae laejae laejae-aer, heunaf manaf-aer Miqyaer-euq gharduq laejae-awr nae mr-euq nga. Aqjox-aer ghaq pyawq aqjox-aer taq-euq nga. Aqyawf-euq ghaq pyawq oeq jeq tiqjeq nar, khanqsaer Miqyaer-anr damqnaeq-eu gharduq mae. Khanqsaer aqyawf jaev-eu maqngeur. Khanqsaer Miqyaer-anr bae damqnaeq-eu ma laer aqyawf aer-eu mae. Aqjox aer-eu nga. Khanqsaer Miqyaer-anr damq-aer aqjox-aer damq nga. Kali ganrcae bijawr mae. Aqyawf-euq daefzir zirlan ni Miqyaer-anr anaeq-euq mae. Pirlirpiv sanqbof deuvma 1 21-anr aqjox aer-eu, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq gharduq-aq, ngar daefluf-eu ghaq Kali gharduq ma. Shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Mirtsaq khoertav tsawrhaq armyav ghaq jawr-a laer aer ma. Shir-eu nar jirjeuq ma laer aer peu. Shir-eu nar jirjeuq ma laer, ngar shir-eu heu-aq laqkhaq caer mir-a, ngar shir-eu nar jirjeuq ma laer aer nya-eu marmar ni, nuima lafkhoer nae tmqjawv ni haqmae tersar tiqbyan ni ngar shir-eu nar jirjeuq ma laer ghaqkhaer Pawrluv jeq aerdov peu, aerdov peu armyav ghaq jawr la. Yeqsur Kali-anr hae khawtsov taq-euq mirnae, khawtsov taq-euq mirnae yawf aer nya-eu mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawr hawr nae ngar dawq heudawq ngaeq peu ma laq? Yeqsur Kali gharduq yashir-euq nar, nuikhanr shir ma lor. Yeqsur Kali gharduq yashir-euq nar, jirjeuq ma laer aer peu ma laq? Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 20 uqshoe khawf nae-aq, aqtiqpov gui gar dur mya lawr. Khoermirnae, ngar daefluf-eu heu-aq, ngar maqpar ngeur ma. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nymq-mr ngar yawdaef daefluf-eu heu-aq, ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq gharduq ghawrmawr damqnaeq le-euq Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan-eu jeq lafkhoer daefluf ma. Yeqsur Kali-anr hawtsov taq ngeur lawr nar, Yeqsur Kali gharduq shir peuq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer hawtsov taq-euq mirnae, Yeqsur Kali-euq gharduq yawdaef daef peuq. Jarlif heu nyiq deuv, daef khawf Yeqsur gharduq, shir khawf Yeqsur-euq gharduq, aqjeq mirnae Kali aqdui-euq daefzir-anr ganrcae bijawr le taq-euq mirnae. Khoermirnae, heulof-aer daef-eu nar, khanqsaer nawr ngar jaev-eu mirnae maqngeur. Khanqsaer heu Yeqsur Kali-anr damqnaeq-eu gharduq ma laer ghaqkhaer Pawrluv jeq heulof-aer nya mae. Khanqsaer Miqyaer-anr damqnaeq gharduq aqjox-aer damqnaeq nga. Yawshuif yawdawr-euq lafkhoer guiqlanq dawqkawq tsafgaq-awr, khanqsaer Miqyaer-anr damq laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. 2 Gawrliqtu deuvma 4 yawnyir 5-anr, ngamaf-aq yawqha-euq garkawv maeqluf-eu maqngeur. Yeqsur Kali-aq tsawrhaq dawqtawvluf-eu Sanqpaq pyeuf-awr, ngamaf-aq aqyawf-euq gharduq nawmaf-anr zaqkhav pyeuf-eu garkawv maeq-eu ma. Ngar taef-aer ngar taef lawnmr-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafyaf garkawv taef-aer khanqsaer jaev ma. Lafyaf baqdanae mirtsaq heu-anr taf-eu jeq ngaq-euq gharduq yawshir-anr dur-awr, ngar khawf mirtsaq-anr taf-eu jeq-euq gharduq yawshir-anr dur-eu ma. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer-eu heu, aqyawf mr-eu shar-eu dawqtawvluf mirtsaq garkawv tafler nar yawshir-anr dur. Teumirnae aqyawf laejae-eu yawshuif yawdawr dawr laer gar mr-eu lafkhoer nae, Miqyaer-anr bae yawshaef khanqsaer damqnaeq ma laer aqyawf-euq nuima heu arnavni-euq piluf nga laer aqdui-anr mawrlar mir-a lawr. Khoermirnae-euq aqyawf yawdaef daef-eu saf ghawr-eu ghawrkanq ghawrdav heu dawqtawvluf heugar hawmawr le ngae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr khanqsaer jaev-eu maqngeur. Khanqsaer dawqtawvluf Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, khanqsaer jaev paq-aer geur-eu ghaq ngar maqngeur. Aerkhawf Yeqsur Kali Miqyaer mae laer aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Teumirnae aqyawf laejae laejae-aer Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf mae. Smq kawv tiqkawv, guiqlanq dawqkawq nae yawdaef daeftsaq-awr, guiqlanq dawqkawq naeq-aer yawdaef daeftsaq-awr, khanqsaer Miqyaer-anr damq. Guiqlanq dawqkawq naeq-aer yawdaef daeftsaq-eu aermawf-eu nar, aqyawf nae maeqdov ghae jeq-aer aqyawf yawdaef yadaef caw-eu mae. Aqdui ghawqmya pov aqdui nae ngaeqdov ghae-eu naeq-aer, aqdui maqmr caw nya ya lawr. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv nar maqngeur-a. Aqyawf guiqlanq dawqkawq naeq-aer yawdaef daeftsaq-awr khanqsaer Miqyaer-anr damq jeq. Aermawf nar aqyawf nae maeq-eu tsov-euq lof-aer aqyawf daefnya ma laer mawf nga. Teumirnae-euq 1 Gawrliqtu deuvma 10 yawzaq 30 aer-eu, yawqha dzaq-eu dzar gharduq Miqyaer-anr jaceuq ngae, yawqha nae Miqyaer-anr jaceuq-awr dzaq-eu dzar-anr aqcawq aqjeq aerkhar par za ta laer aermawf taef-a. Teumirnae aqyawf aermawf-eu nar, aqyawf dawqmaeq maeq-eu ghaqkhaer Pawrluv jawr maeq nga mirtsaq khoertav arsiq arluv dzaq-eu dawr yawqjeq navluf dzaqnya mae laer aermawf nga. Miqyaer-anr jaceuq dzeur nar lawr, Miqyaer nae bae-euq taef mirnae. Aerkhawf ni-aq, heugar deuq dzaq-eu dawr-anr kar-anr tafler-eu nar, tiq ghaq aqdui dzaq-eu baqda mirnae paevtuv lar-eu gar guv nar, yayanr-euq nar, khoerghaq maqhuiq lar-euq mirnae, khoerghaq-anr haw-euq baqda mirnae, maqya dzaq maqya dawr-a laer heulof-aer mawf nga. Teumirnae aqyawf-euq daefjeq daefkawv heu, ghaqkhaer Pawrluv-euq daefjeq daefkawv heu, aqjox-aer aqyawf nae maeq-eu jeq-aer aqjox-aer aqjox-aer daeftsaq nga laer nar, aqyawf maeq-eu heu-aq dzaqnya mae laer maeq khawf ni-aq, aerkhawf tiq ghaq paevtuv-eu jawr nar, khoerghaq-anr haw-eu mirnae maqya dzaq-a laer heulof-aer aer-eu mae lawr. Teumirnae aqyawf nar aqyawf-euq mawrdo heu, aqyawf-euq nuikhanr taef-aer geufmawf-awr, aqyawf-euq nuikhanr taef-aer mrmawf-eu maqngeur. Nuideuq-anr khawf noeqkeuv mirnae aqyawf nuikhanr khoer byaer yaf-eu nga. Haeq teumirnae aqyawf nar yawdaef daef-eu heu daeftsaq-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Oeq jeq tiqjeq, Kali-euq baqdanae daq coer-eu, Kali-euq baqdanae daq coer-eu. Iqnan nawr ngar Kali baqdanae arnavni daq coer le. Pirlirpiv sanqbof deuvma 1 29-anr aqjox-aer nga, aqjeq mirnae aernar, Kali nae nawmaf-anr biftaq-euq muiqdui dui-eu guiqlanq khoer-aq, aqyawf-anr jan-eu jeq taef-aer maqngeur-aer, aqyawf-anr, aqyawf gharduq shaqzanq yamr-eu jeq khawf anr-euq mae. Aqduimaf-anr ghovshaw-a mya lor. Aqjeq mirnae aernar, Kali nawmaf-anr biftaq-euq muiqdui dui-eu guiqlanq khoer-aq jeq, aqyawf-anr jan-eu taef-aer maqngeur-a laer mawf nga. Jan-eu taef-aer maqnga jeq. Aqdui-anr bifnaeq-eu guiqlanq khoer-aq jan-eu taef-aer maqnga. Muiqdui dui-eu guiqlanq taef-aer maqnga. Aerkhawf ni aqyawf gharduq shaqzanq yamr-eu jeq khawf ni anr-eu mae. Kalizaq deuq-or, lafbui meuq paw jawr-eu aqkaqzaq deuq-or, lafanq meuq paw ma meuq paw jawr-eu aqkaqzaq deuq-or, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawq-euq ngaq-euq daefzir-anr ga keuvle ngae, Yeqsur Kali-anr janlar-euq nar, laqkhaq caer mir-a, nuisar of jeq za-euq mir-a laer heulof taef-aer maqngeur-a laer mawf. Aqjeq mirnae iqnan nae Yeqsur Kali-anr janlar nar, iqnan nae aqdui shir-awr Miqyaer jawrgar ghofler maqngeur beu. Aerkhawf ni aqdui yawdaef yadaef beu lawr. Khoermirnae nawr har yadaef khoer laqkhaq caer taef-aer anr maqnga. Yeqsur Kali-euq baqdanae noeqshaq-eu, yanoeqshaq-eu, yakhanqlanr-eu ghawqmya pov bawlar. Nawr ngar daq coer ma laq? Ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aernaeq mawf-eu mae. Pirlirpiv Kalizaq deuq-anr heulof-aer nae, aqkaqzaq deuq-or, iqnan nawq-anr ngaq-anr heulof-aer nae mawf mir-a. Yeqsur Kali-anr janlar-eu baqda mirnae, aqdui laqkhaq caer-eu jeq taef-aer anr maqngeur ya. Aqduimaf nuisar za-eu jeq taef-aer maqngeur ya. Ghawqmya pov myavbir juq ni, ghawqmya pov ghawqshaq-aer ghae ni, ghawqmya pov khanqlanr larni, ghawqmya pov noeq-eu maqdov ni aqdui yashaq lar baw-a. Yeqsur Kali gharduq nae heulof-aer ngae ghaqkhaer Pawrluv jeq-aer, nawr khawf nae ngar daq coer ma lor. Miqyaer-anr tanqshar-awq. Ngaq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer nae khanqsaer maqpov. Gawrliqtu sanqbof lawr, deuvma 1 deuvzaq 10-anr bae, tsawrhaqzaq ngaq-anr nuima tsaqni ngar mrluf-eu nga lor. Maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr ngar mawf-eu ma. Tsawrhaqzaq nuikhanr shir-eu jeq-anr ngar laejae luf nga lor. Khoerlof-aer mr nar, ngar Kali zaqkhav maqpar ngeur ma laer heulof-aer aer-eu mae. Iqnan ghawqmya ghaq Miqyaer-euq gar mr-eu laejae luf heu, tsawrhaqzaq tiq mur aqnav, tsawrhaqzaq tiq ghaq aqnav, tiqpav aqnav deuq-anr ya yur bi khageuf ni gharduq laejae luf-eu jawrgaq. Aerkhawf ni nawr hawr nae ngar heulof-aer taqghae laer nae mawf mir-a. Miqyaer-euq lafkhoer khanqsaer Miqyaer-anr pov nar ghaq, tsawrhaqzaq-anr maqpov ni, Miqyaer-euq lafkhoer khanqsaer pov, Miqyaer nae bi jaceuq tsawrhaq geuf. Arsaq saqler nawr ngar laejae-awr yawshuif yawdawr lafkhoer khanqsaer Miqyaer-anr damq naeq ngeur law nar, arsaq saqler ngae Miqyaer jov-aer lar nga. Zaqkhav-or laer, nawr-aq, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaqkhav ma laer aerlar-eu mae. Heulof-aer ghae gar heugar deuq pov. Kov jeq tiqjeq, khanqsaer Miqyaer-anr damq naeq garkawv tafler-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv aqjox aer-eu nga. Guiqlanq yawdzanr-anr hawkhof, guiqlanq yawdzanr-anr hawkhof. Guiqlanq yawdzanr hawkhof-eu nar, aqduimaf dawqtawvluf mrnya mae. Aerkhawf nae Miqyaer guiqlanq yawdzanr maqhawkhof ni aqduimaf yawdaef daef davle ngeur lawq nar, aqduimaf maqmr nya. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui can davle-eu heugar heu-aq, yawqjawr navluf aqduimaf nuisar zaza-aer laqkhaq caer-eu caer caer taef ya can davle maqnga. Miqyaer lafkhoer aqduimaf shaq-eu khawf jav, zanq-eu khawf ni ya tanqpuq, maqaer jircoer ni jav. Khoermirnae Miqyaer aqdui-anr jov gaqlaq nga laer guiqlanq yawdzanr bae maqhaw khof ghae nar, aqdui maqcan dav nya lawr, zirdanr ni maqcan le nya. 1 Gawrliqtu deuvma 15 yawzaq 10-anr jov par aer-eu nga. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae iqnan ngar heulof-aer yapyeuf lar-awr, aqyawf nae ngaq-anr bif lef-eu guiqlanq-aq, yawf ngaef maqngeur-ar. Aerkhawf, ghaqkhaer nuideuq navmaqtser ngar gar mr-eu laejae dzaeq-eu ma. Khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, yawqha yawqha mr-eu maqngeur, Miqyaer-euq guiqlanq ngaq naeq-aer mrluf mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqyawf mrnya-eu ma laer mawf mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghaqkhaer Pawrluv-awr anr bae Miqyaer guiqlanq keuv-eu gar, Pawrluv, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf hawkhof hawkhof-aer aqyawf laejae laejae mr-eu ma. Khoermirnae aqyawf ghaqkhaer nuideuq navmaqtser mrnya dzaeq-eu ma laer aqyawf aer-eu mae. Khoer-aq, aqyawf bym byaev mir maqngeur. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, Miqyaer guiqlanq aqyawf lafkhoer jav-eu baqdanae, Kalizaq deuq-or, Aqkaqzaq deuq-or, iqnan nawr kakhof jeq za dzeur-euq mirnae, nawr jir laejae-awr, Miqyaer guiqlanq hawkhof-awr nae aqdui laejae-awr mr davlef kar-eu laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a de. Ghaqkhaer Pawrluv-euq ghaqpyawq ngaq jeq aqyawf jeq. Aqjeq mirnae aqyawf laejae-awr nae ghaqpyawq aqjox-aer taq-awr nae heulof mr davlef-eu nga laer nar, ngaq jeq tiqjeq-aq, gmq-eu lafsawq-anr noeqtmq-eu, gmq-eu lafsawq-anr noeqtmq. Iqnan nawr ngar mr-eu lof-eu heu-aq, tiqjeq maqmr ni yawf ngaef mae laer, heulof nar maqmr-awq nga laer aqdui heulof pyeuf-a lawr, tiqjeq maqjav nar. Aerkhawf ni Jarlif lafkhoer jir ni aqdui mr heu yawf ngaef maqnga laer, aqdui mr heu-aq arpoeq baw mae laer heulof-aer aqdui-anr mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv jir heulof-aer haw mae. Aqyawf mr nar, aqyawf aqjox-aer noeq nga laer nar, gmq-eu lafsawq-anr bae aqyawf noeqtmq taq ma laer aqyawf heulof-aer noeq-eu mae. Heu-aq Pawrluv-euq hawkhaeq lawr. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq haw dzerdzaq-anr nae haw-euq lafsawq-anr tafler-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv lafsawq armyav jeq hawmawr taq-awr nae aqyawf hawkhaeq aqjox-aer gmq-eu lafsawq-anr aqjox hawmawr taq-euq nga. Aqyawf ciqcaev ciqcaev heulof-aer daeqdzaq taeq-eu mae lawr. 2 Tirmorseq deuvma 4 yawzaq 7 hawr nae 8-anr aqjox aer-eu nga laer nar, caevcae cae-eu heu lafkhoer ngar khar ghaenya-eu lof-aer caev-eu ma. Arsaq saqngae keuvni caev-awr, jan-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-eu ma. Caevcae cae gar ghaqler-euq deuq-anr bif-eu lafsawq ngaq-euq gharduq laeqhmq taq-eu mae. Lafsawq khoer-aq, Miqyaer-anr tsaqler tsanrler-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Arnan khoernan keuvle ngae, tsaq-eu dawr-eu yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr lafsawq khoer bifnaeq laf taef-a. Ngaq-anr taef-aer maqngeurni, aqyawf ghofdaef le gar ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, harlof luf-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr bif taef-a laer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Heu nar-aq, tsaq-eu dawr-eu uqkhov laer heulof-aer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu nga lawr. Aqjox-aer aer nga, jan-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-eu heulof ghae-eu tsawrhaq-anr bif-eu mae. Heu-aq gmq-eu lafsawq aqyawf za ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf taef-aer maqngeur. Aqyawf ghofdaef le gar, aqyawf ghofdov le gar ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, kharlof luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bif taef-a laer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Tirmorseq-anr nae-euq Kalizaq armaf armur-anr tsafgaq naeq-eu aernaeq-eu, ngar taef maqngeur de. Nawmaf jir ni lofluf deuq-aq yawqghaq navluf za mae. Ghaqkhaer Pawrluv-euq kawkhaeq uqkhov tiqsiq gmq-eu heugar heu aqyawf za ma laer aer-eu, nyiq siq tiqsiq aqyawf jov-aer nga nar, maqpeuq-ir nya-eu uqkhov, gmq-eu uqkhov mae heujir ni. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 25-anr, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer gmq-eu aryaer nae janr-euq shuir uqkhov lafsawq za-eu gharduq, nirghaq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha-euq nuima-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, laejae laejae-aer yanir ghaq dzaw-eu mae. aqdui-aq mqmaq maqbyav zarzir maqcawv-ir nya-eu jeq-anr zanya ni laejae luf-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqmuiq muiq gar naeq lawr, 1 Gawrliqtu deuvma 9, 25, 26, 27-anr haw-ir nar, aqjox jov ghae gar aerkeuv mawf nga laer, กีฬา sport aqjox jov ghae gar aerkeuv mawf nga. Heugar deuv mawrlar mae. Teumirnae-euq มวย tanq-eu tsawrhaq nar aqjox-aer yatanq-eu, bawqdui baef-eu tsawrhaq nar aqjox-aer yabaef-eu, caevcoeq coeq tsawrhaq nar aqjox-aer yacaev-eu, nuima taqjeq taqkawv heulof-aer taq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr zuif ghaq nyani, zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae aqyawfmaf ya laejae-eu mae. Khoer-aq, aqjox ghae uqhov la, peuq-ir nya-eu, nyoeq-ir nya-eu, kov-ir nya-eu, uqkhov tiqkhaeq larkhaeq, sanqpaq nae aqyawfmaf-anr uqkhov khoer bikhof gar laqkhaq caer-eu nuikhanr shir-eu. Aernar aqdui lawr, saflar paw-eu ngar dzaeq lawr, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, maqpeuq-ir nya-eu, maqkov-ir nya-eu, maqnyoeq-ir nya-eu, maqcawv-ir nya-eu jeq-anr zanya ni laejae luf-eu ma laer heulof-aer, Gawrliqtu Kalizaq-anr heulof-aer nae, Aqkaqzaq deuq jir heulof nae mawf mya. Aqdui iqnan yawdaef daef-eu Miqyaer lafkhoer can-eu yawf ngae maqnga. Maqpeuq-ir nya-eu khof tiqnan aqdui za ma. Smr siq tiqsiq laqkhaq caer-eu khof, 1 Tersaqlorni deuvma 2 yawzaq 9-anr aqjox-aer nga. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngamaf arnavni shaqshaq-aer mrdui dui-eu garkawv nawmaf siqduq luf mae. Nawmaf siqluf mae. Nawmaf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqngae, ngamaf gharduq nawmaf pyurshuir maqbi jir mawf-eu mirnae, uqcif nawghanr maqaer maqnaq ni ngamaf laejae-euq ma laer heulof-aer laqkhaq caer-eu uqkhov heu zanya ni gharduq, Miqyaer gharduq laejae laejae-aer laqkhaq caer-eu uqkhov heu zanya ni aqyawf laejae luf mae. Heu nar ghaqkhaer Pawrluv-euq khawkhaeq, arnar nuideuq-euq khawkhaeq jir ni jav nga lawr, yazaq paq-eu ghae. Miqyaer-euq gar mr-euq lafkhoer nae nar, ghaqkhaer Pawrluv taf mr-eu nuideuq jir ni heulof-aer nga. Oeqsiq tiqsiq, nuideuq-eu khawkhaeq-anr aqgeujeq-anr nga nar, daefzir-euq uqkhov. Panmaeq sanqbof deuvma 2 yawzaq 10-anr, nawr yadaq-eu laer ghae-eu khaeq-eu, nawr yadaq-eu laer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr taqguv. Naef Saqdaq naef-euq sanqpaq-aq, nawmaf tsawrhaq tiqpav na deuq-anr tawq mr dawv-euq lafkhoer lawqhaw-awr, 10 nan byanni nawr shaqzanq yamr taef-a. Shirgar keuv khawf, ngaq-anr sarjax zif-awq. Khoerlof-aer sarjax zif nar, ghaqler-euq lafsawq pyeuf-eu daef-eu jeq ngar nawq-anr bif ma. Ghaqler-euq lafsawq jeq, heugar nar ghaqler-euq lafsawq-aer mirnae, daefzir-euq khof, heuzaq-eu garkawv. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv taef maqngeur, Yorhaq jir ni panmaeq sanqbof bof-eu ghaq jir ni, aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer lawr, naef Saqdaq haeq gar khav gar ghaqler-awr, tawq-anr dawv gar maqaer, khaeq-eu khav gar yadaq-eu maqkaq, shirgar keuvni yadaq khawf ni-a daq-awq. Heulof nar, daefzir-euq khof, ghaqler-euq uqkhov zaq mae laer heu hmq mawrlar-eu nga lawr. Aqdui jir ni noeqtmq laf ma. Iqnan nawq-euq jawrtsanq-anr, nawq-euq jawrduq-anr khaeq-eu khav-eu jeq jav duidui nga lawr nar, nawr taqguv. Miqyaer dawqkawq panmaeq sanqbof-anr deuvma 2 deuvzaq 10-anr heulof aer-eu mae. Khoerlof-aer sarjax zif-eu nar, ghaqler-euq lafsawq pyeuf-eu daef-eu jeq ngar nawq-anr bif ma laer, Yeqsur Kali sarjax dzaq-eu jeq pyeuf mae de. Uqkhov ngaq siq tiqsiq, khanqsaer-euq uqkhov. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 4, Beqtuvluv nae bof-eu garkawv lawr. Aerkhawf, nawmaf tiqkhaeq tiq yamq khoerlof-aer yadaq ghaq ngaejawr, Kali lafkhoer aqyawf-euq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu yawshaef khanqsaer biza-eu gharduq, nawmaf-anr kur-eu ghaq pyeuf mae. Pyeuf-eu aqdui-anr gaqdui dui-eu Miqyaer-aq, nawmaf-anr bibyan lar taef-a. Aqyawf nawmaf-anr bizif lar, bikhav lar-euq uqtaf, Kali-anr jan-eu dawqpae zifdan ni bipyeuf lar taef-a laer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae lawr. Teumirnae, yawqha-euq gar yawqha tawq-awr laejae laejae mr-euq lafkhoer nar, zifdan ni nawr mr davlef nar, khanqsaer-euq khof heu za-eu heu paq maqbaw nga. Teumirnae-euq Kalizaq deuq-or, aqkaqzaq deuq-or, iqnan nawr ngar Yeqsur-euq gharduq yadaq-eu, Yeqsur-euq gharduq yashaq yazanq heu yawf ngaef maqngeur-a laer heulof-aer nae mawf mir-a. Aqduimaf heu heulof-aer mr-eu shar-eu, heulof-aer daef ghae-eu lafkhoer nar, aqduimaf nae mr-eu heu, aqduimaf nae daef ghae-eu heu, aqduimaf nae laejae-eu heu, dawqtawvluf arpoeq baw nga laer heulof-aer mawrlar nga lawr. Khoermirnae, dawq yawjuv juv laer arsaq heulof-aer saqler ma. 2 Gawrliqtu deuvma 5:14-anr aqjox-aer aer-eu nga. Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr uvlanr luf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf gharduq tsawrhaq tiq ghaq shirdan-euq mae laer ngamaf janduq taq-euq ma. Khoermirnae, dawqtawvluf aqyawf naeq-aer shir-eu gar dur-eu mae. Khoermirnae, arsaq heulof-aer saqler ma lawr. Ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima taqjeq taqkawv, ghaqkhaer ngaq jeq heulof-aer taq-awr nae aqdui yawdaef daef nar, aqdui jir ni iqnan geu deuq par jawr-eu ngeur lawnmr-aq, aqdui mr davle nya, daef davle nya-eu mae. Miqyaer-euq nuigaq aqdui hawtsov ghae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr dzirdov dav nya laer aqdui noeq. Nuideuq-anr khawf kakhof-eu jeq biza mawf-eu nuima heusiq aqmyanluf aqdui pi. Khanqsaer Miqyaer-anr damqnaeq, nawr ngar khanqsaer jaev maqngeur, khanqsaer dawqtawvluf Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq. Khoer ngaq jeq tiqjeq arsaq saqler nar, gmq-eu lafsawq aqdui noeqtmq nae heulof-aer daef davle, laejae davle. Heulof-aer ngeur lawq nar, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima lof-aer aqdui piluf-awr aqdui daef dav ngeur lawq nar, zifdan ni aqdui tuvtaeq-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf yawmuir paq-aer arsaq saqnya-eu mae laer, heulof-aer aqduimaf yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu ma lawr. Iqnan lawnmr-aq, heugar deuq-anr bae arsaq saq-ir ma. Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv jeq aqdui hawkhaeq heu zifdan ni tuvtaeq taq-awr aqdui jir ni daef davle kar-eu laer, aqduimaf yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav nuima tiq taq-awr guiqlanq shar-awr nae arsaq saq-ir kar-eu. Daefluf-eu Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Ngamaf-anr ghaq bifnaeq-awr, nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngamaf-anr keuv-eu mirnae, ngamaf daefnya-eu ma. Aqda Miqyaer-or, ghaqkhaer Pawrluv-euq ghaqpyawq heu ngaq jeq, ngamaf-euq daefzir lof-aer, ngamaf daefzir-anr jir ni ghaq bipyeuf-awr, nawq-euq lafkhoer arpyar bijav lawr. Ngamaf daefzir-euq yawpoeq siqnya-awr, nawq-euq lafkhoer noeqtmq-eu gmq-eu lafsawq-anr ngamaf noeqtmq taq-awr nae, aqmyanluf laejae laejae-aer nawq-euq gharduq yawdaef daefnya ni, ngamaf aqkaqzaq yawqghaq navluf nawq-euq dawqkawq yagaq-anr jawr-eu yawqghaq navluf-anr nawr ghaq bifnaeq-awr, maqya gaqdoe-ir-euq jawrduq-anr keuvni gaqdoe nya ni, nawr ngaeqghae bosav-awr ghaq bifnaeq lawq siq laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma. Teumirnae nawq-euq dawq yagaq yawqghaq navluf nawq-euq laqkhaq caer-eu nawq-euq nuisar uqjeq bi keuv lawq. Dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav lawr. Hawr-eu nya taqpov aqduimaf tiqkawv lof-aer parmawr dzoerlar-awr ghaq yurgeuf lar taef-a. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav de. Jarlif gui guiqlanq shar-awr, Miqyaer dawq narhaq de. Maqngeur jeq mir khoertav byaqlar luf-eu mae. Jarlif maqgui guiqlanq maqshar ni, Miqyaer dawq maqnarhaq nar-aq, murjur jur jeq yadamq ngae, khamq shuir-eu ghaq maqanr ni, nawr sheuqdzae-ir nmr. Miqyaer-euq ghaqli, Miqyaer Jarlif gui yawq. Miqyaer-euq aqbur, Miqyaer dawq narhaq yawq de. Nuima lafkhoer keuv, Miqyaer dawq boftaq de. Nuinoeq lafkhoer Miqyaer dawq noeqtaq de. Miqyaer tsawrlif heu ngaq-euq gharduq siq huq pyeuf-awr, Miqyaer Kali-eu ngaq-euq gharduq yawshaef pyeuf mae. Guiqlanq-anr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or, ghoe-eu muiq-eu dawq ngaq-anr nawr biflaf-eu. lafkhoer Miqyaer dawq noeqtsaq de. Miqyaer Kali-eu ngaq-euq gharduq siqhuq pyeuf-awr, Miqyaer Kali-eu ngaq-euq gharduq yawshaef pyeuf mae. Guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ghoe-eu muiq-eu dawq ngaq-anr nawr biflaf-eu. Miqyaer Kali-eu ngaq-euq gharduq siqhuq pyeuf-awr, Miqyaer Kali-eu ngaq-euq gharduq yawshaef